Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amene imfa ya Chilima imamuwawa ainike jala mwamba. Amene amadandaula mpaka leo za Chilima ainike jala mwamba. Achakwera muli kwa mukuona, achimwendo muli kwa mukuona. Ampa kudandaula wa mulape vice president wao TPP woye. Nimelega ule mumozi kwa VP mwendewe mwanu bana VP maule mwena ose akale maromo ake bana VP pano ndi Palunzu mene tupamala zira nthawi imeneyo ni nthawi ino nzosiyana kwambiri. Bana VP choyambirira ndimafuna ndiauze awachikangawa ndibinore atati mane nachatera atati matwa nachafika atati matokalamba achatera. Kana vipi ife tufuna nzeru za muntu, sikufuna mapushapu ni mbafa zimenezi. Tibibi weye bana vipi atenga 67 billion kutoka kumalawi kwa anthu awawa imena masonka awa 67 billion mbusa utakuzipasa yeka wika ntumba 67 billion. Bana vipi 67 billion ikoza kugula mankhwala zipatala zonse za dziko lino munthu asabwerera opanda mankhwala koma waitenga yekha kukayika nthumba mwake azidya yeye ni mkazi wake ndi zizukulu zake. Komanso bana vipi 67 billion imene iyi akuti adye 5 months yokha basi. Nimafuna ndipemphe TPP oye tikatenga boma pa 16 bana VP tikapange audit tikaona kuti 67 billion imeneyi yagwira ntchito yanji. TPP oye ndipo izi tichita tifuna tikaone ma expenses amene aonongera ndrama imeneyi. Bana VP sizoona anthu amene tikuvutikira ku Malawi kuno iwe ende kumakhala ku nyumba kwako
aziphunzisi bwerani 50,000 mafumu bwerani 80,000 kodi ndrama kuzitenga kuti we ife timaziwa ndrama zimene president amalandira tikawerenga aziphunzisi Malawi muno ndi ma 1,000 mafumu ndi ma 1,000 ndrama zimene kugawazi waziba pati koma tikuziwapo mafailo wako tilinawo kama Jekete Chimimba ndi bwana wanuyo Chakwerayo tiyeni wewe muuzane muliko ndrama mukutafunazo eni agende Malawi ndipo mukachoka pa 16 Malawi akufuna ndrama zawo TPP wewe bwana vipi anatinamiza taona ni Blantyre makampani onse akuluakulu achotsa anathu achosedwa ntchito ndizoona inu zoona bale anga kuno ku Blantyre yonse kukhala wapanda minister zoona atakatilankhulire ndani kumeneko bwana vipi 5 years yachakwera ikutha Blantyre no minister tikasapole manya amenewo zoona ifesia Malawi ni mafuna mudeke tikasuzumira manifesto ya DPP muli zinthu zabwino zimene adati atikonzera tukumvana choyambirira program ya AIP tikutesa tikufuna tikonze program wina aliyense wina Malawi wina aliyense kaya wakumpoto kaya wakulilongwe kaya wakuno azaphindule ndi program ya Fertilizer choyambirira bwana kuti musadandaule Fertilizer atsika mtengo bwana vipi lero mtengo wa Fertilizer ndi 145,000 ndani apanga kwanisi hapa palibe bwana vipi Fertilizer jafika wa 20 or 30,000 anthu amalimbikira alima akulola aja akhuta TPP wewe muli zinthu zambiri nkhani zokhuza maphunziro nkhani zokhuza chipatala zonse adati mumva manifesto ikatuluka pa stage hapa ife tilokonzeka nimafuna nene mabawa ku TPP ngati tili ndi bambo ndi Mosi ndi nani adati ine ngati ndaipa pano adati ndi bambo wanga ndiweyo ukafuna undinyozere bambo wanga mwao akakumenya akakugenda iwe pobwezero mangana bogenda zizingophatikiza ndambu yanu mwenu TPP inali ku convention kunasankhidwa asogolere anyuwani TPP mayonerera 2019 ija simeneli pano iya sikikumyengerani titana nanu mukafuna yamanja bwerani TPP wewe ife ngati TPP chimene timasogoza ndi welfare ya Malawi wina aliyense anyamata alembedwe ntchito chakudya chizipezeka mafuta azipezeka forex ndrama zakunja zizipezeka pano kubanya olampira ku immigration kulibe ma passport mubile ku road traffic ukomukendera 6 days kuli mbangise new license palibe chikuyenda mubile ku SFFF palibe tumba limozi la Fertilizer mubile ku nkhokwe zathu kulilongwe kulibe tumba limozi la Chimanga Chakwera ndi kulonge abatira chili chonse koma mafuna
bwesa sikalekale. Tibibioye pomalizira musadandaule abanga maplani ndini zipani tina alipasa ndalama kudazili nyozela ife bambo watu ndiyelekezani ndrama yomwajako noka kumeneko titukwanireni muone metita bwezele sitikusekelelani kwa maso ndipempe ameki eni chisankho ndiyawa ife kanena kuti tikufuna odita kumalawi buno sitinapangepo chisankho cha mashini kakhala koyamba solongati mkuti kakhala koyamba ife sitikuziziwa bwanji tipeze munthu wa neutral asuzumiremo mkati mwaone kuti muli kuno bwino. Ndiyengo anapeo mtali manje chimene kukanira ndi chani chimene kukanira kuti anthu aonemo ndi chani tamva kuti manamba yali mmememo ndiyeni ozikusiyana ndifuna tione ilu mukukana ilu ndongolembedwa ntchito abambo anu soti kwaziwa kuti anali ndani kumene mmachokera timakuziwa ndiye ife sikukukhulupirirani tikufuna anthu adera abwere asuzumire atiuze kuti zili bwino ife tikavotera atati. Tipipiwewe tambaneti wina sakuna mizeni kuno kulisuzeni ndalama mayi wanga voti atumire kwa ndani uko kulimbala wanga mbeza voti pite kuti tikufuna uniform kuti zinthu zizakonzode fast kumbaneti kansala wa DPP MP wa DPP president ni ndani amene kuti pa 16 September ife Wasilamu ikakwana nthawi yomanga timazuka 4 o'clock amene kuti pa 16 September azazuka 4 o'clock ukavotera atati ayimike chala mwamba. TPP waye ambuye akhale nanu zikomo kwambiri. Mwabiri jiwe ntawu siri mbali yangati koma ndichite masamu pang'ono onda Sulemani aji nyamata zilo mwabiri siwaya ntawi zilo mwabiri. Thank you. Ndichite masamu pang'ono achua 67 billion mchocho ndikuchua masamu tose pang'ono ama tifuta 1 billion ndima 1 million 1000 ndalizani 1 billion ndima 1 million angati 1000 ndi 67 billion ndima 1 million 67,000 atenga chakula koma inu chimanga mulibe panthawi ino mndilole ndapepe mayi wathu avance amini women's director kuchokera kusanje. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.